Joy Bhim, Puliana Norok Jotono, Khabai Kubayang Yaparo, Sini kokborok kokni bagai fight khainai, borom ganang Dhananjoy Tripura.Ni bai teacher thwimani salno, hayakai 48 death anniversary ba 48 Martyrs Day. Borom ganang Dhananjoy Tripura. Sini borom ganang Dhananjoy Tripura, bini je samung khaithangka bo sini Tripura saroni bagai, tini bini bagai seng kokborok kok kaham ke saiman thangka Piaba seng saimano agi sini je live maro khulogui nakhaka seng nogo Dhananjoy Tripura sini je borom ganang takhuk bini sekang seng kokborok kok saimaya plus sini je cultural dress rignai risa seng use khaimaya abo totally ban okay ga as homoyo bo movement khaiga fight khaiga tam bagai sini kok ni bagai sini rignai risa ni bagai ani je survey according ka ang mankha Dhananjoy Tripura bini babuni mung Kamal Charan Tripura bini amani mung borom ganang je Kesri Tripura hingke bini nogo khoroksa tong saimaya phiaba bini khoroksa kai tongo hini saimano Sukoti Tripura mungoi tai bini je para bini je achaimani para Beloniani Moniram Ruwaja para hini saimankha tak actually amo bwsak kubui angbo saimaya phiaba survey o angamo numankha plus bini je hik ba spouse ba bini bihingni mung wngkha Donopriya Tripura amo wngkha actually bini kisisa story ba bini nok nukhungni kaisa information tabuk main hingka hingkai tini no o salo bini je 48 death anniversary ba bwrwi teacher je thwimani salno seng kuno jaga paliya phiaba ang tai ani kisu community tongo seng thangnai 2016-17 ni porikhe seng amo start khaika tan bagi hingke amoni sekang ang wasak saimaya karang bo kaisa young borok plus amoni porikha ani khoroksa mentor tongo mentor ni assist bai plus amoni sekang ang trek boy pornani suru khaika especially mentor ni assist bai ang tebo kaham kai saimanka je sini Tripura saroni history sini je live marono kaham kai sika amon bagi ang tinorong thani o video khai tongo seng tabuk no Tripura sa jotono seng tabuk tinini salo jotono Tripura sani bagi kok sao but chini bagi je thwi rekha chini bagi je thwikya porno ko seng puito sikhaya keseng bai kai saimana hano je bu borok sini Tripura sano kubunya hamjak tan bagi hingka hingkai tini Tripura sani society means ani je society amo khorcha Tripura sa so ani je society wa bernya hingkai belai khaino wana masisa jotono sak ni bagai phiaba amo hai sini je borom ganang Dhananjoy Tripura song hai borok nokhai seng puito sikhaya muito sikhailia phiaba ang pogya ani o takhuk Dhananjoy Tripura ni je obadan bini je chubachu bini je samung karak khai thangman no pogya bini bagai seng tini kokborok kok mankha o kokborok kok ni bagai bo government against bo thanga o government against thangtani 1975 ni 3rd May 3rd March sorry my mistake 1975 ni 3rd March bo police ni goli chai thikya o police ni goli chai thimani yagulo 1979 di 19 January hingka sono kokborok je sini kok no recognition khaijakha okay recognition khaijago haipano properly babe seng takpano government language first language hanjagya seng amoro pogi thanga ke amor hai borok no pogi thanga ke seng bai keng nai tini bini mungoi seng kwbangma jaga program khai nangmani rally khaina nangmani but seng khaya logi siriya ke phano amon norok joton thane ani request koimung sini live ona sisidi bwsak kosto khaiye seng tino mai kaisa position of haika seng tebo kosto khaya nango takphani sini position hamyako phiaba sini bagai je ma haika chubasu khai thanga langma chokha sini nijini manthai sini nijini kok ni bagai amte he borno seng moita narga nango phiaba tini kono media o kono politician kono leader kono socialist NGO amte he keu phano amo hairong no tei kok saya tamni bagai nara wan sogoi nai di karon saisi maya borok
yang saksa ke phunugui tongo ang politician I am a big leader ang journalist ang tanto to tongo raj tong ang mano ang kereng ang highly talented but nijini life ma si saimia kani talent tam khaina tini na asuk nangmani salno se sung kono jaga chini awareness krai bwsak lasi ma se kokoma hairok chini je borom ganang Dhananjoy Tripura bagui sung tini kokborok kok saimano joto jaga thangai chini rignai risa sung kanma kha tini chini rignai risa ni bwsak si billionaire saiman dongo bahai ke sung aborno man khana এই যে রাসমলনি পরে যেফোর ডেমোক্রেসি ও ফাইকা চিনি যে ত্রিপুরাবো আপনি পরে সঙ্গে চিনি কক সঙ্গমা সালিয়া চিনি কানমুং চুমুং সঙ্গমা চুমলিয়া ওয়ান সগৈ নাইদে আ সময় বাহাই যে সিচুয়েশন খানা বাহাই সিচুয়েশন খানা আ সময় খরকসা চিনি বরম গানা Dhananjoy Tripura ফাইট খাইগাবো বিনি ফাইট বাই সং বিনি থৈবাই जों दिनै kokborok kok मानखा जों रिगनाय रिसा मानखा बिनि थैबाय amte hai borno se जों muito khaya am hai borno जों reward chaya जों am hai borno muito khaya nango bini je subasu bini je samung khai thangmani amarno जों pirna nango but जों keu phan piriya tini kwbangma borok tongo sak sak to jotonai plus ani media tongo tini politicians tongo kwbangma youtuber tongo jara social lakh lakh views mano lakh lakh subscriber tongo borok wama hairno tei awareness khaina nango ama hairno tei awareness khaikan ke se जों saka kaimanani जों khorsa borno jodi poi thangkan ke je borok nini bagai ani bagai thei rekha amde he borno poi thangkan bahai keng lainai जों moito narga na morong no ani je survey according sini je Dhananjoy Tripura bo just first I think one class zorona bini je pornani bo mankha pornani shep mankha abon pore financial crisis ni bagai bo pori malia asuk baisi bo naide asuk baisi bo fight khaiga sini kokborok kokno hamjagai but tini जों society naikhankai kwbangma borok tongo PhD holder graduation khaijak kwbangma kotor kotor degree tei borong thaike जों taman kunphan maya that means tamba जों sin life ma sia sin life ma जों sian bagai sini dofana जों hamjagya जों sini जों sini life ma sina nango tai जों amano tei जों fight khaina nango plus sini state at least sini state जों amano tei fight khai जों at least sini je 3rd March जों amano holiday hisabai okay holiday hisabai जों mannani bagai जों fight khaina nango karon nini ani kokni bagai kanmung chumni bagai fight khaika thei rekha am hai borok theimani salogo jodi जों holiday manyangke जों tai buhai bumti hai salno जों moito khainai bumti hai salno जों holiday sanai plus tinini sini je edisini sarkar ba sini je edisi hapang borong thani bani request state tamo ang जों saimeko but sini edisi hole o je salno 3rd March o salno जों holiday hisabai announce khaina nango amte he samung khaina poi thanga ke जों bhayeng nai no sini rignai resan bagai thei renai sini kokborok kokni bagai thei renai जों proud feel khaina nango khagalap tamai sana nango naidi sini botongo tini sini je neighbor country Bangladesh na thangi nake saimano ei je kokni bagai fight khaiye Sheikh Mujibur Rahman theikia bono bwsak kotor khaiye bini o je subasu bini je obadana bwsak kotor khai por national level international level sudasi borok abono celebrate khayu phiaba sangkai hakor bisingo je habjak ani kokborok kokni bagai ba ani Tiprasa kokni bagai ani je borom ganang takuk Dhananjoy Tripura bini thei rekha bono जों state level of fanade जों bono khaimiba जों international level thangmaya जों ta bono state level of fanade जों organization khaimaya awareness khaimaya celebration khaimaya ba tamni bagai sini tam problem tong
tam problem tong जों sini o je borom ganang Dhananjoy Tripurani thwimani salno जों state level celebration khainani sabo kaso hono hain bagai noro jotono ang koyo please come forward amtui hai bororongni thwimani salno जों puito khaina nango borokni je chubachu borokni je অবদান borok je samung khai thangka amto ama hai tini suru Dhananjoy Tripura simini sinbai khai thangka tebo onek borok tongo o je takhuk borom ganang Dhananjoy Tripura nije thwimani salno जों celebrate khaina nango tan bagin ke boje অবদান khaika abono जों sini upcoming generation ni modde transplant khaina nango transplant khaiman khanka se sini society bo strong nai hai ke sini society strong ya okay tini ang asuk dai kok salia sanan thanga kok kabangma satai kabangma tongo sabaiya plus ani bakhabo dukho nango ani Tiprasa kabangma boro intellectual tongoi asuk suja nuja tongoi ama hai sini borom ganang Dhananjoy Tripura songni hai অবদান no pogoi thango amorno जों muito khaya celebrate khe जों awareness khaya amte he borno जों pogoi thangka kai bhai kengnai hono phiaba जों boini borok rokni je language ni bagui theke hai theke hanai जों nogo sini agartala town bo जों no horo je borok boini country ni thwimani borok rok no tei celebration khayo phiaba ani Tripura ani borom ganang Dhananjoy Tripura takhuk thwima no ka जों celebration khaya जों bwsak lasina ni na जों lala lasina ama hairok no tei discuss khayang ma bagai hanjai bakhabo khamo bu jaga se tongang bu society o tong nijini borok no se respect riya tani bagai actually जों sini live ma siani bagai se tini hayango belai ke kha khamo abon bagai daron thana request khaya upcoming generation please live ma no sidi live ma no se karakai samung khaji hai ke se saga kai manai hani hayang no tai wasona ani khabai khukbai ang narok no wish khayo sini takhuk Dhananjoy Tripurani 48 death anniversary hayakai thwimani je sal bwrai teacher thwimani salno ang naro jotono wish khayo tai ang muito khayo ang pogya norok pogoi thangpano amo hai sini je takhuk Dhananjoy Tripura songhai je borok sini Tiprasa society Tiprasa dohoni bagai thwiri thangka bornang kuno samoyo pogya jotono hambai tai narang koyu please o bidino je suk mansak narok spread khai di politician NGOs leader intellectual jotono share khai di hambai